Ҫулсерен республика Пуҫлӑхӗ 1000 ҫамрӑка вӗренӳпе ӗҫри хастарлӑхшӑн, пултарулӑхшӑн стипендипе хавхалантарать. Кӑҫал ӑна кам илсе тӑрӗ? Ҫак кунсенче стипендиатсен ячӗсем паллӑ пулчӗҫ. Хастар ҫамрӑксенчен пӗринпе пирӗн корреспондент Регина Кубайкина паллашрӗ. Шупашкар каччи Николай Александров ҫак списокра 22-мӗш тӑрать. 30 ҫулхи ҫамрӑк пурнӑҫне йӗрке хуралӗпе ҫыхӑнтарма пӗчӗкренех ӗмӗтленнӗ. «Место встречи изменить нельзя» кинофильмри Жиглов сӑнар паттӑрлӑхӗпе хавхаланса студент пурнӑҫне юриспруденци институтӗнче ирттернӗ. Тӑван аппӑшӗ те ҫак тытӑмра вӑй хуни ун кӑмӑлне ҫӗкленӗ. Николай 2010-мӗш ҫултанпа Шупашкарти шалти ӗҫсен министерствин следстви управленийӗн 5-мӗш полици пайӗнче тӑрӑшать. Пӗлтӗртенпе ӑна пуҫлӑх пуканне шаннӑ. Ӗҫтешӗсем те, пуҫлӑхсем те ун ӗҫне тивӗҫлӗ хаклаҫҫӗ. Николай Николаевич лартнӑранпа хӑйӗн кӑтартӑвӗсене лайӑх тытса пырать, отдел ӗҫлет, ҫамрӑк начальник, пултаруллӑ, хӑйне хӑй тытать, чипер сӑпайлӑ ача, мӗнле ӗҫлемеллине пӗлет. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн кӑҫал тата икӗ ҫын Президент стипендиачӗсем иккӗмӗш отделра ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкар хулинче начальник отделени пулса Емельянов Сергей Владимирович, иккӗмӗш отделрах пирӗн ӗҫлет следователь Чугаева Алина. Николай Александров пушӑ вӑхӑтра сывлӑха ҫирӗплетес тӗллевпе спортзала васкать. Ӗҫре тӗрӗслӗх ҫӑмхине сӳтсе ҫанӑ тавӑрса тар тӑкать. Ҫав вӑхӑтрах тавракурӑма та пуянлатма тӑрӑшать. Регина Губайкина, Сергей Рябчиков, Республика.